Так, информация есть у ребят. Вот уже караулят. Сейчас спросим. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Цхьанне кхеташ латт шо? А? Хьанна кхеташ латт шо? Цхьа лохаш ма да шо? Ма лохаш да шо? Ва Ӏалайкум салам. Хьанна кхеташ латт шо? КӀаьда ма дий шо, солча эда. Дедушка Рамадане кхеташ латт ма шо? Подаркаш ехаш цхьа ва юхе укхаза лелаш. Ӏаьржа модж йолаш. Ӏаьржа машен тӀа вагӀаш. А? Три шестёрки. Ахьмада ден. Даьва, я? Даьва, а? Хьая подаркаш бераш, чёрта. Шун рузкъа Дала тӀакхаьрий. Ассаламу Ӏалайкум. Хьаэц, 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 давай. Давай. Хьайла, хьайла, йишиг Дала йоахий хьа. ДӀа ма гӀоргвац хьона подарок дӀа ца луш.